pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pienet asiat, pieniä asioita, pienet asiat, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta nyt pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita.
Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pienet asiat, pieniä asioita, pienet asiat, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita. Mutta sitten pienet asiat, mutta pienet asiat, pieniä asioita, pieniä asioita.
Mutta sitten ne pienet asiat, pienet asiat, pienet asiat, mutta me pienet asiat, pienet asiat, pienet asiat, pieniä asioita, pienet asiat, pienet asiat.